Nah, cak mane aku nak mayo utang same Kak Pia ni, Kak, duit dak katik, janji hari kak. Nah, tau aku cak mane, aku adu domba bae Kak Pian same Kak Momo, pacak lah diri tangan ni. Ah, dah layangan ni. Cubolah dari aluminium, idak dari kertas, tak robek tak ini. Kak Momo, tadi tu Kak Pian ngate ibak Kak Momo, jat lakuan dam penyungkan gawe nak noyol. Loh, iyo. Noyol. Hah? Woi, Pian, awas be, ku tombok dio. Di mano dio? Ade di gang. Woi, ku tombok sekarang dio. Nah, kan temakan sekarang Kak Pian pule. Susi, sini kau. Mano utang kau? Kagek dulu kau nagih utang, eh. Ngapo? Kau nak ditangani Momo. Serius, Sus? Iyo. Ngapo dio? Dio lagi sakau, gancang nyau lah. Serius, Sus? Cepet nyau lah. Lagi sakau? Au, gancang. Nah, kan liwat arai kak. Bang, Bang, Bang. Bang, tolong nian, Bang, Bang. Aku nak tangani Momo, Bang. Uji lagi sakau dio. Momo? Iyo, Bang. Dak usah takut. Kau adepi sebagai lanang. Kagek kau ngomong mak ini. Tombok lah, dak beduit aku. Kito jadi beduit. Aku ngerekamnyo dari jauh. Tombok lah, tombok lah. Oke, Bang. Kagek aku ngerekam. Oke, Bang. Ye, cepet. Woi, kau, wah, kau. Ngapo kamu? Tombok nian kau. Tombok lah, nah. Tombok lah, tombok lah, tombok lah. Oh, lemak dak kau? Bang, ya, aman, Bang. Lah, sudah terekam belum tadi? Hah? Lah, sudah terekam, kena tombok aja, lah terekam belum? Lah, sudah kejadiannyo? Lah, sudah, Bang. Ape aku habis baterai ya? Wah, Bang, Bang, Bang.